Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul, maqbul eylesin inşallah. Bugünki hutbemizniñ de, vaazımıznıñ da mevzusı fedakârlıq olacaq. Fedakârlıq büyük bir mana taşığan bir sözdir ve onı biz nege bağışladıq? Çünki biz bilemiz, fevral ayınıñ soñralarına doğru Qırımda on eci senesi saylanğan müfti Noman Çelebicihan, o, vahşice öldürilgen edi. İşte, oña bağışlap, onıñ şeitligine ve onıñ ayatı, ayatını esas alaraq fedakârlıq aqqında bir qaç söz aytmaq isteymiz, inşallah. Kelecek aftada ise, inşallah, Yüce Rabbimizniñ bizge bol bir ihsanı, üç aylar başlamaqta. Fedakârlıq aqqında bir qaç söz aytacaq olsaq, aytmaq kerek ki, bu, bizim tilimizde formalaşqan bir söz, amma o, bu sözniñ tamırlarında em arap, em fars sözleri bar. İşte, demek, arapçadan fars tiline, iran tiline, iran tilinden de bizim tilimizge kelgen bir söz esasında qurulğan. Arap tilinde fida sözü bar, yani feda şeklinde biz onı qullanamız. Yani arap tilinde bir şeyge bedel olaraq berilgen bir mesele ya da bir şey demek manasında. İşte, bir de bir kimseden bir şey istegende, onıñ yerine başqa bir şey berseñ, oña fida dep aytıla arap tilinde. Ve böyle bir manası da bar, insan özüni, öz malını bergeni içün ya da kimerde öz canını bermesi mümkün olğanı içün, işte böyle areket etken, başqaları içün areket etken insanğa fidaiy dep aytalar, yani canını bermege bile azır bir kimse dep olaraq. Kâr sözü ise, biz bilemiz, iran tillerde olğan bir söz. Bu söz yapmaqnen alâqalı, alâqalıdır. Bizim tilimizde böylece em arap tilinden, em fars tilinden tamırında qısımları olğan sözler çoqtır. Meselâ, kâr sözünen, kâr sözü özü de bar qırımtatar tilinde, yani qazanç manasında. Ve onı o, eger sözüne bir de bir şekilde qoşulsa, o demek ki, bir zenaatnı añlata. Meselâ, kimyager aytsaq, kimyanen, yani himiyanen oğraşqan insan ola. Ya da, meselâ, dülger, çilengir kibi sözler bar. İşte, bu sözler kibi birisi de fedakâr sözü. Fedakâr sözü, özünden bir şeyni berip başqasına yardım etken bir kimse manasına kele. Yani özünden bir şey alıp bere ve başqasına yardım ete. Buna fedakâr insan aytalar. Ve onıñ yapqan işine, areketine de qırımtatarca fedakârlıq deyler. İşte, fedakârlıq, arapça buna da ithar dep aytalar. Rusçada kimerde buna, işte, böyle mejdunarodnıy bir til, er bir tilde aytılğan bir latinceden kelgen altruizm sözü qullanıla. Yani başqalarına Özüni degil de, başqalarını daa ziyade tüşünip, olar içün bir şey yapmaq, özünden bermek. İşte bu fedakârlıq aqqında bir qaç söz aytmağa isteymiz. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, er bir musulman yahşı areketlerni, yahşı işlerni yapmağa tırışmaq kerek. Em Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde, em de Quran-ı Kerimde buna çoq Allahnıñ emirleri bar, öyle aytayıq, Allahnıñ buyruqları bar bizge. Meselâ, bir ayet-i kerime ketirecek olsaq, Baqara suresinde 148-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Festebiqul hayrat, yahşı işler yapmaqta aşıqıñız, dep buyura. Aysa, er bir musulman yahşı işlerni em yapmaq kerek, em de olarnı yapmaq içün aşıqmaq kerek. Çünki bu ömürimiz aslında pek qısqa ve soñu ne vaqıt olacağı da belli degil. Ve bizge keder etecek ne qadar türlü-türlü manialar çıqması da belli degil. Hadiste keçkeni dayın, insanğa qartlıq kele, hastalıq kele ya da türlü-türlü başqa allar, zorluqlar, mecburiyetler kele ve insan yapacaq hayırlı işlerni yapamay ola. Amma yapmağa tırışmaq kerek, mümkün olğanı qadar tez. Aqlıña keldimi bir hayırlı iş yapmağa, onı yapmaq kerek. İşte, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde buna buyura, yani, aşıqıñız yapmağa ve başqa ayet-i kerimelerde buyura ki, yani, bir-biriñiznen musabaqa etiñiz, yarışıñız, kim daa ziyade hayırlı iş yapar, kim daa tez hayırlı iş yapar ve saire. İşte, Yüce Rabbimiz Qolumızda olğan er şeyni bizge berdi. Qolumızda olğan er bir şey Allahu Tealâdan bizge kelgen ve bu nimetlerden biz soralacaqmız, esabını berecekmiz. Allahu Teala bizge bergen er şeyden esabını soracaq, malımızden, mülkümizden, qazanğan paralarımızdan. Biz tüşünemiz ki, biz çoq çalışıp onı elde etemiz, bir çoq insan öyle tüşüne. Amma aqiqat odır ki, biz ğayret etemiz, Allahqa tevekkül etip, soñ Allah bizge bere. Bazı insanlarğa çoq çalışqanı alda Azca bere bermesi mümkün, bazı insanlarğa iç çalışmalğanları alda çoqça bermesi mümkün. Bu da episi birer imtihandır Yüce Rabbimizden. Çünki er bir insannıñ sınavı, imtihanı farqlıdır. İşte, Allahu Teala bizge bergen bu nimetler bar. Bu nimetler bizge tatlı kele, biz olarnı yahşı köremiz, çünki bizim nefsimiz bar. Onı, o, bizni bu dünyada eñ, mümkün olğanı qadar eñ güzel şekilde yaşatmağa istey canımız, nefsimiz. Ona köre de aşlarnıñ yahşısını, evniñ yahşısını, er şeyniñ yahşısını istey. Amma odır ki, biz özümiz içün begengen şeylerimizni bermegence, işte, mına bu fedakârlıq derecesine, Allahu Teala bizge köstergen bu yolğa, bu sıfatqa malik olamaymız, saip çıqalmaymız, saip olamaymız. İşte, Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bunı bizge açıqtan-aydın ayta. Ali-İmran suresiniñ 92-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevgenleriñizden masraf etmegence eyilikke, hayırğa irişalmazsıñız, dey Allahu Teala. Yani hayır ya da eyilik nedir? Savaplı işlerimiz, Allahnıñ razılığına alıp barğan ve bizge cennetni qazandırğan işlerimizdir. Mına bu işlerni yapmaq içün sevgen şeylerimizden bermek kerekmiz. İnsan ne qadar bazı bir şeylerni sevse, o qadar da, demek ki, onı bergende Allah yolunda hayırlı bir işke, o qadar da savabı ziyade olur. Yani bu ayet-i kerimeler kelgende biz bilemiz, sahabelerniñ eñ çoq sevgen böyle bağçaları bar edi, topraqları bar edi. Olar kelip Peyğamberimizge ayttılar, Ya Allahnıñ Resulü, mına, Allah yolunda eñ çoq sevgen mına bu yerlerdir, onı Er vaqıt anda barıp turamız, salqın suvundan içemiz, meyvalarından aşaymız, amma eñ çoq sevgenim içün bu ayet kelgenine sebebinen onı Allah yoluna bermege isteyim. İstegen şekilde qullan, dep ayta ediler. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, elbette, bunı eñ güzel şekilde tasarruf ete edi, qullana edi. İşte, fedakârlıq degenimizde sevgen şeylerimizden olmaq kerektir. Ve fedakârlıq Er şeyde ve er bir miqyasta olması mümkün. Yani bir insan Allah içün bir şey yapacaq olsa, hayır bir iş yapacaq olsa, başqalarğa, sevgenlerine yardım etecek olsa, ufaq bir şey de olması mümkün ve balaban bir şey olması mümkün. Paranen olması mümkün ya da vaqtından olması mümkün, ya da ilminden olması mümkün ve saire. Yani er bir insan özüne köre, yani çaresine köre başqalar içün hayırlı bir iş yapa bilir. Bir oca, meselâ, din ocası, meselâ, alayıq, Quran-ı Kerim ögrete bilir insanlarğa, öz vaqtından ve bilgisinden ayırıp. Bir, bir insan yahşı qazanğan olsa, öz parasından ayırar, bir şeyler yapar. Ve, meselâ, bir talebe bile, bir talebe, yani oquğan pek böyle fuqare qorantadan olsa, kirse bir universitetke oqumağa, qayda kirgen olsa olsun, eger o, şimdi qolundan bir şey kelmey dese, iç olmadım barıp qol emeginen bir işe yardım eteyim camide ya da başqa yerlerde, o da maqbuldir, o da fedakârlıqtır, çünki insan öz sevgen vaqtından ayıra, yani onı eglendirecek Türlü-türlü oyunlardan, kinolardan, anda-mından özüni uzaqlaştırıp, barıp, hayırlı bir iş yapa, bu da bir fedakârlıqtır, vaqtından ayırmaq. Ve kene de bir talebeniñ eger qolundan çoq şey kelmese bile, universitette ya da mektepte oquğan bir talebe yahşı oqusa, Allah içün men bu halqıma, bu ümmetke yardım etecem niyetinen yahşı oqusa, bu da bir fedakârlıqtır. Çünki o, oturıp, kitaplarnı oqup, özüni kelecekte hayırlı işlerge azırlay. Bu da bir fedakârlıqtır, elbet. Ve, meselâ, böyle talebelerge yardım etken kimseler de, yardım etken kimseler de, elbette, fedakârlıq yapa, olarğa oqumalarına yardımcı ola. Ana-babalar ya da, meselâ, universitetlerde talebelerni oqutqan, olarca yardımcı olğan soy-sopı ya da yaqınları ve saire, er kes, er bir musulman böylece savap qazanması ve fedakâr olması mümkündir. Eñ esas olğan Mesele bir de bundan bar ki, Er bir insan başqa şeyler qolundan kelmese bile, duasından fedakârlıq yapa bilir. Yani er bir musulman duasında muhtac olğan, zulumğa oğrağan kimselerge, musulmanlarğa yardım ete bilir öz duasınen. Çünki Kimniñ duası qabul ya da maqbul olması, bu Allahnıñ işidir. Bir insannıñ duasınen dünyada olğan er şey deñişe bilir. Ona köre, dualarımızda bir Yasin-i Şerif ya da bir Quran-ı Kerim oqup, ya da bir ibadet qılıp, ondan soñra dua etsek, yaqınlarımızğa, işte muhtac olğan kimselerge, o da bir fedakârlıqtır, elbet. Ve esası olğan bir şey, Fedakârlıq yapqanda, yani özümizden alıp bir kimsege, başqağa, başqağa bergende, onı biz, elbette ki, birinci, eñ evvelâ Allah rizası içün yapmaq kerekmiz. Çünki bu da bir ibadet, başqa ibadetler olğanı kibi, ancaq Allah içün yapılğanda bizge hayır, hasanat ve savap ketirmekte. Eger bir insan başqa kimsege yardım etse, ana bunı Allah içün yapmasa, onıñ savabını da alalmaz, çünki Allah içün yapalğan işler bizge savap ketirmekte. Bir kimse onıñ boyun borcu olğan şeylerini yerine ketirse bile savabını qazanır, eger onı Allah içün yapsa. Boyun borcu olğan şeyler nelerdir? Meselâ, bir insanıñ namaz qılması ya da bir insanıñ öz qorantasına baqması. Kibi şeyler. Yani, meselâ, biz evimizge bir tükânğa kirip, ötmek alıp, bir-eki konfet alıp, bir-eki meyva alıp, yani aşaycaq şeylerni alıp, alıp ketip, apayımızğa ya da balalarımızğa bersek ve bunı tüşünsek ki, biz bunı Allah içün yapamız, men çalışam, yahşısını alıp keteyim qorantama desek, inşallah, bunıñ savabını da çoq alırmız. Çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanına köre, Eñ hayırlı masraf etilgen para, qorantağa masraf etilgen para ve Allah yolunda masraf etilgen para, dep buyura. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, eñ evelâ Allah rizası içün yapqan areketlerimizni yapmaq kerekmiz. Ve buna köre de eñ evelâ Allah rizası içün biz deymiz, eñ üstte Allah rizası olmaq kerek. Amma bundan soñra Allah rizası içün qorantamızğa, halqımızğa, musulmanlarğa ya da musulman olmağan kimselerge, ya da öz vatanımız içün başqa insanlarnıñ işte namusını ya da dinini qorçalamaq içün, ayatlarını qorçalamaq içün yapqan areketlerimiz, bular episi ibadet ve fedakârlıq içine kirmekte. Ne vaqıt bir insan fedakârlıq yapar bir şey ya da bir kimse içün, ya da bir ğaye içün, eger onı sevse, mına bu müim bir noqta, sayğılı cemaat, eger men qorantamnı sevsem, apayımnı, balalarımnı, anamnı ve saire can-göñülden sevsem, men canımı bererim olar içün. Canımı bererim de, olarnı qorçalarım kerek olğanda. Bir insan, işte, meselâ, öz halqını sevse, ya da insanlıqnı sevse, insanlarnı, etrafta olğan, musulman olsun ya da musulman olmağan insanlarnı sevse, Allah içün canını bile berir olarnı qurtarmaq içün. Bir kimse Vatanını sevse, Vatanı içün berer öz canını ve bir kimse öz dinini sevse, dini içün berer canını. Yani, biz canını mında aytamız ne içün? Yani, insan sevgen şeylerni berer, insannıñ bu dünyada eñ degerli, eñ qıymetli, özüne ait bir şeyi, o, canıdır. Ebet, biz aytarmız, bizler içün eñ müim şey, meselâ, Allahtan, dinden ğayrı, Evlâtlarımız, balalarımız, ana-babamız ve saire. Men şimdi başqa insanlarnı aytmayım. İnsannıñ özüne ait, onıñki olğan eñ degerli şey, bu onıñ canıdır. Ve ona köre de insan canını bermege razı olsa, bu fedakârlıqnıñ eñ üst derecesidir. İşte ona köre de biz deymiz, insan öz dinini, Peyğamberini, öz Rabbisi Allahu Taalânı sevse, o vaqıt olar içün er şeyni bermesi mümkün olacaq. Amma sevmek içün ögrenmek kerek. Dinimizni ögrenmek, Allahnıñ nasıl Rabbimiz olğanını ögrenmek, Peyğamberimiz nasıl peyğamber olğanını ögrenmek kerek ki, çünki insan tanığan kimselerni seve, insan öyle yaratılğan, tanığan kimselerni seve. İşte ona köre dinimizni ögreneyik ki, bu fedakârlıq duyğusı bizde, yüregimizde daa da ziyade olmaq kerek. Fedakârlıqnıñ derecesi berilgen, insannıñ bergen nimetke köre ölçülir. Yani insan, meselâ, 100 kümüş bermesi mümkün, insan maşinasını bermesi mümkün bir kimsege, yani qullanmaq içün, ya da feda etmesi mümkün, mal-mülküni bermesi mümkün. Amma bunıñ eñ üst derecesi, aytqanımız kibi, insan içün özüne ait eñ degerli şey onıñ canıdır. Ve insan canını azır böyle bermege olsa, bu fedakârlıqnıñ eñ büyügi sayıla ve dinimizde buna büyük deger kesile. Yani insannıñ Allah içün berip olacağı ne qadar çoq olsa, o qadar da derecesi büyüktir demek. Ve bu yerde vaqtımız az qalğan eken, qısqaca Hazreti İbrahim ve İsmailniñ qıssasını hatırlamaq kerek. Allahu Teala Hazreti İbrahimni nasıl sınadı? Oğlunen sınadı. Çoq yıllar devamında balaları yoq edi. Bir balası, bir oğlu doğdı ve Allahu Teala oña Allahqa sevgisini sınamaq içün Hazreti İbrahimge oğlunı qurban çalmaq kereksiñ dep buyurdı. Ve bu imtiandan em İbrahim aleyhisselâm, em onıñ oğlu İsmail aleyhisselâm, em de İsmailniñ anası Hacer aleyhisselâm episi keçti, çünki şeytan olarnı yoldan urmaq içün episine bildirgen edi, mına İbrahim seni, ey İsmail, çalmağa istey, ya da anasına aytqan edi bunı. Ve olar da Allah böyle bir şey istegen olsa, onıñ aqqıdır, Allah bergen, Allah da alır. Dep böyle buyurdı, buyurdılar. Ve Alla bu eñ güzel şekilde bu sınavnı keçtiler. Qurban, aslında ne demek? Bir şeyni fedakârlıq etip bermek demek. Bermek. Allahqa qurban etken olsaq, Allahqa beremiz. Ve insan içün bu dünyada eñ degerli ne ola bile? O da onıñ evlâtları, balaları, eñ çoq sevgenleri. Ve onı bile Allah içün bermege razı olsa, demek ki, bu insannıñ derecesi Pek büyüktir. Allah berdi, Allahqa qaytaramız. Çünki insan bile, evlâtları sadece bu dünya içün degil, evlâtları o bir dünya da olacaq. Ve eger em biz, em evlâtlarımız, balalarımız Allahnıñ imtianını qazansaq, cennette de körüşirmiz, inşallah. Yüce Rabbimiz epimizge bunı nasip eylesin. İşte, Qurban bayramda olğan, çalınğan qurbanlarnıñ ya da ayrıca çalınğan, meselâ, ayvanlarnıñ qurbanlarınıñ çalınması da, bu da bu insannıñ, musulmannıñ Allah yolunda er şeyni, eñ qıymetli şeylerini bermege azır olğanını temsil ete, yani bildire. Ona köre de qurban çalğanda eñ güzel ayvannı çalmağa ğayret etmek kerekmiz. Onıñ qurbanlar böyle Hasta ya da böyle organları kesik ve saire ayvanlarnı qurban çalmağa olmay. İşte, Allahnıñ bizim fedakârlığımızğa ihtiyacı yoqtır. Yani biz qolumızda olğan er şeyni bersek Allah içün, bu Allahqa kerekmey. Allah bizge bunı emir ete, bizim yahşılığımıznı ve etraftaki insanlarnıñ yahşılığını közetip. Yani bu, bunı nazarda tutıp. Ona köre de biz eger fedakârlıq yapsaq, bir şey özümizden ayırıp, bir başqasına bersek, bunı biz birinciden etraftaki insanlarğa fayda olsun dep yapamız, ekincisi de esası, özümiz içün yapamız, çünki bunıñ savabını Öbür dünyada esap berilgende körecekmiz ve Allahnıñ razılığına yetmek, cennetke barmaqnıñ yolunı aça böyle yapqan hayırlı areketlerimiz, inşallah. Ve bir qaç söz ile olaraq şeitler meselesini añlatmağa men isteyim. Şeitlik maqamı, biz bilemiz dinimizde onıñ maqamı, yani yeri pek büyüktir. Kim Allah içün Canını dini içün, Allahnıñ dinini kötermek içün, öz vatanını, etraftaki insanlarnı, soy-sopnı, halqını, vatanını qorçalamaq içün bergen olsa, olarğa biz şehit aytamız. Şehit, yani şaat olğan kimse demek. Şaat olğan ne demek? Allahnıñ bergen lütuflarına şaat olğan kimse demek manasında. Yani Alla o qadar çoq şey berecek ki, böyle canını, eñ degerli şeyini Allah yolunda bergen kimsege. O qadar çoq berecek ki, o oña buna şaatlıq etecek. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde de ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde buyurılmaqta. Qısqaca bir ayet, bir hadis bu yerde añayıq, inşallah. Ali İmran suresinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Ve lâ tehsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâta. Allah yolunda canlarını bergen kimseler, Allah yolunda, yani Allahnıñ emirlerini yerine ketirip, dinini yaşap yaşatmaq içün, şu cümleden öz vatanını, toprağını. Halqını, insanlarnı, musulman olsun ya da olmasın, qorçalağan kimseler demektir. Barışıqlıqnı temin etken kimseler demek. Allah yolunda öz canını bergen kimse, yani Allahnıñ emir etkeni içün öyle yapqanı bir kimse, bir kimselerni ölü saymañız, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Olar ölgen kimseler degiller, dep buyura. Bel ahyâun, Olar tiridirler, inde Rabbihim yurzakun, Rabbileri qatında rızıqlanalar, Allahu Teala olarğa güzel-güzel nimetler bere. Ferihine bima atahumullahu min fadlih, Allahu Teala öz lütfundan bergenlerinden çoq sevineler. Ve yestebşirune billezine lem yelhaqu bihim, ve olarğa qoşulmağan kimselerge de bunıñ müjdesini bereler. Yani Yüce Rabbimiz o qadar nimet berdi bizge, degen manada. Ve devamında buyura, Ellâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn, Olar içün bir qorqu yoqtır ve olar iç bir vaqıt kederlenmeycekler, dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ve daa bir ayet-i kerime bar, işte Baqara suresiniñ 154, 155-nci ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz, işte, Ölgen kimseler saymañız Allah yolunda can bergen kimselerni, dep buyura ve ondan soñra dey ki, Biz sizni sınacaqmız, yani bir qorqunen, bir açlıqnen, bir de canlardan ve mallardan eksilmenen sizni sınaycaqmız, dey Allahu Teala, çünki bu dünya bir imtihan dünyasıdır, elbet. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise Buharide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, Cennetke kirgen iç bir insan, yer yüzündeki er şey oña berilse de, dünyağa qaytmağa istemez. Amma şehit, cennette körgeni itibar ve ikram sebebinen kene dünyağa qaytmağa ve on kere şehit olmağa ister, dep buyura. İşte, şehitniñ derecesi o qadar da büyüktir. Ve qısqadan elbet hatırlatmağa isteyim men, fevralniñ soñunda, 23 fevral künü, müftimiz Noman Çelebicihannıñ qurşulanğanı bir kündir. Büyük bir insan, yazıcı, em Qırım, em Aqrusiye, Litva, Polşa müftisi saylanğan edi bir vaqıtları. Öz arqadaşlarınen beraber Qırımda böyle halqımıznıñ devletçiligini qurmağa tırışqan bir kimse. Bir taraftan, imam qorantasında doğğan edi, daa soñra oquğan edi Qırımda ve daa soñra İstanbulda. Ve oquğan, oquğannen beraber de em din tarafından, yani fıqıh, din oquvını bitirdi, ekinci taraftan da böyle dünyaviy aytqanımız uquq şubesine kirip, olarnı da oquy edi. Ve er taraflı böyle bir insan edi, em yazıcı, er taraftan. İşte, onıñ vefatınıñ yıl dönümidir, biz de onıñ ayatından, elbette ki, ibretlerimizni çıqarmaq kerekmiz ve dinimizni ögrenip, er şeyimizni, yani mümkün olğanı qadar dinimizni yaşatmağa tırışmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge bunı nasip eylesin, inşallah. Devamını hutbemizde aytarmız.